Bismillahirrahmanirrahim. Ya'rifuna ni'matallahi tsumma yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Wa yawma nab'atsu min kulli ummatin shahidan tsumma la yu'dzanu lil ladzina kafaru wa la hum yusta'tabun. Wa idza ra'al ladzina zalamul 'adzaba fala yukhaffafu 'anhum wa la hum yunzarun. Wa idza ra'al ladzina asyraku syuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i syuraka'una alladzina kunna nad'u min dunik fa'alqaw ilaihimul qawla innakum lakadzibun wa alqaw ila Allahi yawma idzin salama wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ya'rifuna ni'matallahi, ya'rifuna padha ngerti sapa wong kafir, ngerti ni'matallahi ing nikmate Allah. Mereka do ngakoni nikmate Allah, yukiruna tegese padha ikrar, padha ngakoni sapa kufar. Bi anna lan sak temene nikmat min undihi saking kersane Allah. Tapi semua yukiruna mongkon di padha ngingkari sapa kufar ha ing nikmat. Bi isyrokihim kelawan sebab perilaku kemusyrikane kufar atau kelawan sebab musyrike kufar. Wa tarun lan utawi akeh wong kafir utawi akeh penduduk Mekah iku al-kafiruna iku padha mati kafir kabeh utawa padha berperilaku kafir kabeh. Wa kulan ini kau sira Muhammad ya manaf asu ing dalem dinane nangekno sapa ingsun. Ingsun nangekno to bangkitno mingkuli umatin saking saben-saben umat. Engson nugasno bangkitno syahidan ing siji seksi. Wa syahid ku nabi yuha iku nabine umat. Ya sedu kang nyekseni sapa nabi lah maring umat, maksudnya manfaat bagi umat wa alaiha lan larat ing atase umat, baik saksi yang menguntungkan maupun merugikan. Wa wa yaumul kiamat iku dina kiamat. Sumala yudanu mongkon nuli ora dirkai izin sapa lilladzina kafaru sapa kedue wong sing kafir. Gak jika izin pilih itidari ing dalam jaluk alasan utawa ing dalam mengajukan alasan salah alasan walau man ora ana te kufar istataguna iku iso den baleno sapa kufar manane ora mungkin bali ning donya ae layit lagu tegese ora den subreh ora den goleki minum sanging kufar walau apa kemungkinan bali ayo rujuk tegese bali ilama maring perkara yurdi kang iso ngrida napa ma Allah taala ing Allah taala to ilama maring perkara yardo ingkang rida sapa Allah taala sami mawon ilama yurdillah utawa yardo wa idza ra'ala nalikane ningali sapa alladzina zalamu ngomong sing zalim ai kafaru ala da peng siksa anak fala yufahu mongko ora den ringakno apa adab anhum sang kufar ayil adab kudu kesewara den ringakno fa wala gunan ora ana te kufar yung garuna iku den kei penundaan sapa kufar yung haluna tegese den tunda sapa kufar anu sanging adab idaro aulanikane wis ningali sapa kufar kuwi adab wa idaro aulanikane ningali sapa alladzina asyraku ngomong sing musyrik syuraka alumeng pira-pira mitra-mitrane alladzina asyraku minas sayat ini sang pira-pira setan wa wiri halan yani sayatin kalau mongko padha ngucap sapa alladzina asyraku rabbana haula Rabbana do pengiran kita haula te mongkon-mongkon wong musyrik syuraka ana iku pira-pira wong-wong sing mitra kita. Manane sesembahan kita alladzina rupani syuraka kuna kang ana kita menatu iku nyembah kita. Nah butuhum tegese nyembah kita gumeng alladzina asyraku to gumeng syuraka. Min dunika saking saliyane panjenengan. Fa'al mongko padha numibakno to padha nglakoni numibakno sapa kufar. Ilaihim maring ikilah ngeten mawon fa'al ko mongko padha numibakno sapa syuraka nggih ilaihim maring kufar alqaula ing pengucapan kalau tegese ngucap sapa syuraka lagu maring ikilah kufar innakum lakadzibun innakum satamne sira kabeh lakadzibun dene pendusta kabeh fi qaulikum ing dalam pengucapan sira kabeh innakum abadtumuna Innakum satamni sira kabeh abad tumuna nyembah sira kabeh nak ing kita.
Kama kau dene perkara fi ayatin ukhra ing dalam ayat sing liya, maka nuyana yakudun. Maka ora ana sapa kufar iyana ing kita yakuduna nyembah sapa kufar. Saya kuruna bakal padha ngafiri sapa ikilah para suraka mi ibadatihim kelawan nyembah kufar. Wal kolan padha numibakno sapa ikilah kufar ilang wa maring Allah yauma idzin ing dalam dinane hisab atau dinane kiamat assalama ing ketundukan ning hukum. Istaslamu tegese nyerah sapa kufar ning hukmi maring hukume Allah. Wa dalalan dadi ilang tobat iki dadi ilang ning sing kufar apa perkara kang ana sapa kufar ku ya faruna gawe-gawe sapa kufar. Min anna alihatahum sange sak temne sesembahane kufar. Iku tasfa'u nyafati sapa alihah lahum maring kufar. Alladzina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum adzaban fawqa adzab. Alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladina. Wa saddu lan padha ngalang-alangi sapa ladina ana ing manusa an sabilillahi sange dalane Allah iki tegese agamane Allah. Zidnahu bakal nambahno ingsun ing kufar adzaban ing siksa. Fawqa adzab kang sak dhuwure siksa sing isono. Allah dirupane siksa istahaqquhu kang padha ngehaki sapa kufar ing lagi bi kufrihim sebab kekafirane kufar. Kala dawuh sapa Ibnu Mas'ud aqaribu rupane ngrasakno pira-pira siksa kang rupa kala jengking. An yabuha kang utawi tarine pira-pira kala jengking niku kan nahliti wali ku kaya dene kurma utawa wit kurma sing dawa-dawa. Siunge ini kaya wit kurma sing dawa-dawa. Bimas perkara kang ana sapa kufar. Iku siduna padha ngrusak sapa kufar. Bisa dihim sebab oleh nglarang kufar anna sing iso nglarang anit iman sing iman. Waskur lan ilinga sira yaman apa sing dalem dinane nak ngenok ingsun sikul umat ing saben-saben umat sahidan ing seksi alihim kang ing atase umat. Aku nangekno seksi saking min anfusihim saking awak dhewe ne umat. Wa syahid ku nabium nabine umat. Wajina lan ana kita buka lan sira Muhammad sayyidan Khalid dadi seksi ala haula ing atase mengkono-mengkono kaum diksi kaum sira. Wa nazzalna lan nurun ingsun alika ing atase sira alkitab ing kitab Al-Qur'an diksi Qur'an. Oleh kunurono tiganan Khalid dadi penjelasan bayanan diksi Khalid dadi penjelasan likul lisain maring saben-saben perkara. Yahta juga butuh ilahi maring sapa ana manungsa min amri syariat sanging urusan syariat. Wa utan nahari dadi petunjuk lan dolalah sanging sesatan. Wa rahmatan lan dadi rahmat wa busyra lan dadi berita senang jannah iklan swarga lil muslimina kedhe wong Islam ilmu muwahhidina kedhe wong sing nglakoni tauhid. Mun kula terangaken iki masalah wa yauma nab'atsu min kulli ummatin syahidan tsumma yujadilul ladina kafaru wala gunnahu istarabun. Iki kula coba satu hadis sahih ngene Muslim. Abdullah bin Mas'ud itu termasuk sahabat sing ahli Quran. Terus di antara 8 sahabat sing spesialis Quran niku wonten sing asmane sinten Abdullah bin Mas'ud. Niku menangi periode Mekah. Liyane niku sahabat Quran rata-rata sahabat Ansor kados Mu'adz bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Niku rata-rata saking Ansor. Kanjeng Nabi nyuwun, ya Abdullah bin Mas'ud, ikra'il Quran. Aku wacana Quran. Kata Abdullah bin Mas'ud, aqra'u alaika unsil. Bagaimana mungkin ya Rasulullah saya membacakan Quran kepada engkau sementara Quran diturunkan pada engkau. Jawab Nabi, ini uhibbu an asma'ahu min ghairi. Aku iku seneng nak krungu Quran diwaca wong liya. Maksudnya aku kadang seneng ngrungokno. Terus Allahu amaroka bihadza. Napa niku perintah pangeran? Jawab Nabi, "Na'am." Iya. Terus katanya Abdul bin Mas'ud tanglet lagi, Allahu amaroka bihadza. Apa itu perintahnya Allah? Nggih. Terus Allah samani apa Allah menyebut nama saya? Terus kata Nabi, "Na'am." Terus Abdul bin Mas'ud baca surat Nisa sampai ayat
Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahid. Bagaimana kamu Muhammad menanggapi satu hari di mana setiap umat itu saya bangkitkan satu saksi. Baik saksi itu memberatkan, itu saksi sing alaikum, maupun saksi yang menyenangkan, ini disebut saksi lakum. Wajib nabi ka ala haula'i syahidah, dan kamu sendiri nanti jadi saksi atas semua umat. Itu ketika Abdullah bin Mas'ud melengak mendelok wajah Rasulullah, ternyata faidan aina hutadrifani. Ternyata matane Nabi ini, peninggalan Nabi ini bercucuran air mata. Terus dihentikan oleh Abdullah bin Mas'ud. Ketika dihentikan, ini mergo ayat satu luwih seru meneh, luwih tragis ini ku. Yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa 'asawur rasula law tusawwa bihimul ard. Sebagian qiraah law tasawwa bihimul ard. Ketika terjadi kiamat dengan prahara kiamat, itu orang-orang kafir berharap andaikan mereka diratakan dengan tanah. Law tusawwa bihimul ard. Nah, teng surat Amma disebut ya letani kuntu napa. Nah, yang perlu kula aturaken ten mriki, saya itu berkali-kali ngomong karena ini ngaji ulama. Ulama itu ciri utamanya ngelingno sangune akhirat. Terus kemarin saya malam Senin pun sholat tasbih, jadi begini kan. Orang menghadapi sowan dengan Allah Subhanahu wa taala itu harus aki-akian seksi. Aki-akian apa? Seksi. Baik seksi itu meringankan maupun seksi memberatkan. Terus karena yang ditangleti pangeran Jingben niku mboten lesan, karena lesan itu bisa bohong. Jadi si istilah tenggene surat Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Mulut mereka dikunci. Wa tukallimuna aydihim. Tangan-tangan itu yang ngomong. Wa tasyhaduna arjuluhum. Saksi di tangan mbok maksiat. Niku ngomong. Sikile digo maksiat ya napa? Dan itu lucunya ada satu dialog ketika tangan misalnya cerita, buku maksiat cerita, niku jiwane jenengan itu tak kok. Waqalu li juludihim lima syahidtum alaihi. Bagaimana mungkin kowe ikut tangan sing zaman tak nggo maksiat kowe melok nikmati, saiki udah diseksi memberat. Irung nggih ngoten. Wong dhisik kowe melok ngambung nikmati kok saiki dadi seksi napa? Memberat. Engko alat kelamene wong sing maksiat, wetenge koruptor, wetenge wong sing tukang maksiat itu ana saksi memberatkan. Mulane dari jiwane wa qalu li juludihim lima syahidtum alaihi. Kuwi melok ngrasakno kok saiki dadi saksi napa? Memberatkan. Allah itu memberatkan alaina. Siapa qalu antaqana wa allazi antaqana wa kullasyai. Ya mbok sok aku nyekseni aku dhewe ora ngerti-ngerti ngomong. Jadi mulanya terus ngendikan kanjeng Nabi, nak kue kepengen seksine akeh, niku ya sujude sing akeh, mergo bumi sing tinggal sujud, niku sampeyan dadi seksi bahwa kita di dunia telah nopo sujud. Nah ketika ada ulama, nak sholat jamaah teng masjid utawi teng musala, itu istiqomah itu tidak baik, karena nanti seksinya kurang nopo. Kalau nak istiqomah kan itu saja begitu. Berarti itu. Lalu orang istiqomah si wong bodoh, itu kurang diperhitungan dagang. Lengket. Kasus pulau itu seksine sekarang. Apa menang wong alim sing sering keluyuran malah kata. Misalnya kasus pulau yang Rembang, mungkin sholatnya kadang teng Padi, kadang sholatnya teng Putih Puro, mungkin sholat Malay teng Solo, sholat teng Mriki. Dan kalau tugas kerja di Jakarta, sholat teng Putih Jakarta. Kalau nanti teng Mekah, nanti sholat teng Mekah, teng Medina. Kalau nanti teng Malaysia, jauh seksinya. Kayak rukun melarat sholatnya panjang. Jadi orang melarat itu lorok, bang. Jadi, ya orang prospek dunia, ya orang prospek nomor. Lo kecuali dia nerito bekal putih, padahal tetap gerem. Nah itu lorok, fasirat dunia nopo. Jadi orang tua dunia orang tua. Terus ini penting ya kalau aturakan. Saya tidak peduli apa teori saya populer apa enggak, tapi memang kalau hadis-hadis ngendikan begitu.
Ketika Nabi maka perbanyaklah saksi-saksi. Ya, perbanyaklah nopo saksi-saksi. Begitu juga air mata. Ketika misalnya jenengan tahajud nangis, air matanya menetes. Itu Allah bersumpah, saya tidak akan menyiksa mata yang mengalirkan air mata demi takut karena saya. Nah, tapi kan orang tahu iso nangis, berarti orang tahu Allah gak iso nglakoni sumpah. Uya udah berhasil. Terus ini penting kalau aturakan. Jadi nanti ngadepi pangeran itu kata-kata nopo seksi. Mulane terus kados wonten tiyang sing ekstrem. Iku nak sajadah wae rusak. Mergo kae nek diubah nopo rusak. Mulane tiyang A. Niku nak sujud niku batu lempengan niku tinggal nopo. Dan itu banyak ulama yang tidak mensunatkan sajadah. Alasannya nak dulu seksi ora seru. Jadi seru proslin, seru apa niku keramik. Apa sing teraso gede nopo? Tekel marmer. Jadi kita tambah marmer tambah ser. Itu memang banyak juga ulama yang mengatakan sholat itu kesunatannya tidak ala sajadatin karena saksi yang sajadah itu kurang seru marmer, seru apa? Sehingga malah sebagian mazhab firqah Islam kata Syiah itu meyakini ya kalau sholat ya harus langsung apa? Tanah utawi watu. Jadi kalau cerita itu memang filosofinya sebetulnya itu bukan masalah apa, masalah nopo seksi. Terus anak pulau biasa, misalnya saya tak pikir ini waktu nih sore ya ngerti lah, aku tiga nopo. No, ini berlebihan. Yang Arab itu malah parah menek, permadaninya sepanjang gantung sampai malah ratau sujud ning waktu teng nopo. Nanya nong sujud ngecap terus sujudnya langsung waktu perang dosa jatuh pusangin seringnya itu ya jelas jelas itu ukuran lor ini buat nanti. Sekolah balik malah ini sekolah cerita sengaja sokhemah. Saksi itu penting sangat. Sebab itu misalnya kata tiang-tiang sing hafal Quran. Ngendikane Allah lewat Kanjeng Nabi dan hadis kursi, aku ora bakal nyiksa ati. Sing fihi wi'a'un lil Quran, sing ati iku dadi adahe Quran. Sehingga orang-orang yang di hatinya ada Quran, baik itu 30 juz atau 2 juz, pokoknya penting ono Quran. Itu tidak akan dimakan oleh api neraka. Jadi la yu'adzibu wa qalban fihi wi'a'un lil Quran. Sebab itu terus ulama-ulama dulu itu mensyaratkan minimal orang itu hafal misalnya kayak Fatihah, kayak ayat Qur'an, kayak ayat Qul surat Qul. Itu ada sahabat itu di mana-mana ngimam itu pakai Qul. Saking ora apal liyane saking. Oh itu rakaat ulangi Qul, rakaat saniyah ya napa? Nah, sawangane kurang suwe Qulune di bulan. Itu. Kalau tadi ku hasil selesai. Suatu saat Kanjeng Nabi dikandani pangeran. Ya Muhammad, orang yang berkulhuria itu, sing sering maca napa? Iku kekasihku. Padahal sahabat yang mau gremeng, muas mati urip kang imam iku mesti imam napa? Kulhu. Dene masyhur dadi imam napa? Kulhu. Terus tamil ditimbali bagian Nabi. Ya pulang, kenapa kamu dicintai Allah? Karena saya kalau sholat selalu baca kulhu. Kenapa kamu baca kulhu? Li'annaha sifatur rahman fa'uhibbu an akra'ah. Karena dalam surat kulhu itu sifat-sifatnya Allah. Sehingga saya senang membaca itu. Karena itu sifatnya Allah. Terus kata Allah, ya Muhammad, beritahu dia, anni uhibbu, bahwa saya mencintai dia. Makanya saya ini punya sanad 2 dulu mbah saya, bapaknya bapak itu namanya Mbah Nur Sam. Itu mulai nikah sampai kabundut itu puas. Nirakati pende anak putuan. Jadi sampean kula niki. Nah, sampean romono sing nirakati ora kesampean. Duh, mbah saya itu foto mulai kawin nganti mati. Itu mulai dulu pende putuan itu. Delalah mulai alit sing diyakini mulai kula lahir. Kakak kula niku ngantos tau dadi wakil bupati. Saudara saya semuanya SMP SMA, saya toh enggak boleh SMP SMA karena mbah saya itu
putuku sing alim juga, jadi rasa sekolah. Ya mulai lahir itu begitu beliau bilang begitu. Malah ini kalau orang baru kan paham, jadi ini cerita guyon ngomong, malah ini kalau itu rati nasib terus. Ini rasa iri kan ngomong itu, mana asal usul. Itu beliau mau wafat, itu wasiatnya itu kalau malam 1 sampai 7 kan macam nongol peng patangnya itu peng gitu. Ya beliau ya wiridanya itu ya hanya baca dulu itu. Ya yang lainnya ya rutinan biasa baca dulu. Ya begitu. Jadi saya punya sanad dari bapak dari Kiai Hamid Pasuruan disuruh sering baca Fatihah. Kalau dari mbak saya sering disuruh baca apa? Kalau dari guru-guru saya, karena saya orang alim ya belajar tafsir, belajar fikih macam-macam. Lalu kan ngajari aku bakas mesum nih, gula aku semari. Jadi ya, tapi itu gue iling-ilingan dunia di pulau turuti mawon. Nanti kan soalnya. Jadi ya itu memang seni ya seni. No, dan itu nggak apa-apa. Artinya itu ya nggak apa-apa. Bagi saya nggak apa-apa itu nggak punya akibat apa-apa. Paham ya kalau terangkan. Terus termasuk jenengan kalau siapa saja yang di sini, jangan anggap karena kita ini tidak hafal Quran. Jadi para hafid sendiri itu kadang berlebihan. Ngira kalau yang bawa Quran hanya para hafid. Memang para hafid lebih sempurna karena hafal 30. Tentu kita fair itu lebih sempurna. Sebetulnya itu untuk dikatakan membawa Quran itu dari 30. Misalnya sampai hafal dulu, hafal ayat apa? Kursi, hafal ayat-ayat yang menerangkan sifatnya Allah. Karena ayat-ayat yang tidak menerangkan sifatnya Allah Ta'ala itu akan habis lewat zaman, hukum sosialnya. Misalnya kayak ayat wasari waktu fakta wa itu mana maling ketok tangane. Di era modern negara Islam lah rawani ketok. Artinya ayat ini sing lakoni ra ono kita baca sebagai ibadah tapi wis ra iso dipraktekkan. Betul ayat-ayat sifatnya Allah Ta'ala, misalnya Allah la ilaha illa wal hayyul. Nah, makanya itu ngendikane Nabi misalnya suatu saat ono wong mati. Wong mati ini hafal surat Baqarah. Sak Quran ora hafal, sing hafal surat Baqarah. Padahal surat Baqarah rong juz napa? Itu kali Nabi sama Rasulullah al-Waqiyah. Surat Baqarah itu oleh Nabi dikatakan al-Waqiyah, penjaga dari siksa kubur. Barang si fulan itu mati, kata Nabi, karena bubeling di ini dunia bubeling apa dilakoni, apa disiksa malaikat dituang ke surat Baqarah, apa disiksa krono disoko ditang ke surat Baqarah. Sampai malaikat itu pusing, ya Allah, engkau ini menyuruh saya nyiksa dia, tapi setiap mau saya siksa kok ditang? Tidak. Jadi pangeran jadi naik, ya itu malaikat tukang nyiksa itu tak kongkon apa? Wong iku apa surat Baqarah. Surat Baqarah iso nakis siksa iki ben surat Baqarah tukang nopo. Pengenan ya. Cara baca lagi profesional apa? Profesional. Jadi akhirnya hatta tu'addiya ilal jannah. Sehingga surat Baqarah itu sampai mengawal dia menuju nopo. Kemudian Nabi cerita lagi ada orang di kuburan itu gelap sekali. Tapi karena dia hafal surat Tabarok, nurnya surat Tabarok itu mengantar dia sampai ke surga. Bahkan dalam sebuah hadis itu yang paling saya bangga hafal Quran itu, kalau hafal tak puluh-puluh, salah kuannya hafal. Niku kalau para wali itu nyafaati orang Islam lebih rokok. Jadi Ruben Uskobo Muswala, itu lagi tak syafaati tak jubuk, itu enak aku iling bang. Muka-muka lah ini. Karena itu mengganggu kecepatan saya Mas Nopo. Jadi kalau lah dongo ora eling, Pak. Dongo nopo? Ora eling. Karena mengganggu saya, mesti nang mlebu swarga. Nah, itu udah golek-golek ibadah. Itu saya seneng ada riwayat. Spesialnya Quran itu kalau nyafaat itu sebelumnya. Wa innal Qur'an yashfa'u li ahlihi qabla ayat hulanna fayat fa'uan. Jadi Quran itu nyafaati orang misalnya kados kula disapati Quran. Itu diusahakan jangan sampai masuk neraka. Jadi ora kok baru lagi digoleki itu kadung kok itu. Paham ya, cara saya ini preventif dan sebelum terjadi di sana. Makanya masyhur sekali kalau Quran itu yashfa'u li ahli. Itu ada yang menafsirkan ya syafaat Quran itu lebih spesial karena sebelum masuk neraka.
Sebab itu di doa-doa itu, doa Quran itu, Allahumma ja'alil Quran ala misalnya fil qabri munisa wa sobri wa su'ala sirati nura dan seterusnya itu. Wa minan nari sitron wa hijabah. Wa minan nari lan sangkon rokok sitron udah ditutup wa hijaban dan jadi nopo tameng. Jadi itu, dan itu tidak harus 30 juz sebetulnya itu tadi. Misalnya surat Baqarah itu tukang ngadepi malaikat mungkar. Nah, surat Tabarak itu jadi 0. Ya, bayangkan misalnya kados kula duwe surat piro itu pede. Kalau nabe mati pede cara sanggup suwake. Sakit. Padahal malaikat tukang nyiksa mau loro mungkar napa? Akhirnya kan enteng maksudnya itu kan. Jadi sampean boten malaikat wae apalan iki wae blur-blur. Perkara ngwati ini diakhiri wal asri. Masyhur imam-imam masjid itu ada engke hal apa kaki itu Rasul agak meluntah muter apalah yang duruna ilang sama ilang isi limu karena apa engke mau surat doa malah gak karu cara kula narapal Quran iki imam masjid sekolah kurang suwi kula ni baleni meneh kan iku apik timbang maca takbir semua mutar. Wasa ijan nabual akko, wasa ijan nabual pasang wiyah. Orang nate mlaku-mlaku niku ngono khotbah, khotibe yo engke. Ora dene ahli Quran kok dalil. Niku sing falanu yang nabu hayatan. Apa tera angel falanu khayyan. Falanu. Wong menawa ngerti wonten kula makmu malah mluntar mikir. Ya apa dalil iku bareng. Bedale sebabnya kalau ibadah berumah, mau falanu, yang sing hafal Quran yang mau mutar-mutar bingung malah ini falanu kayi falanu, tidak tak ikut ber, tidak. Seguri orang telepon bangkut. Repot menjadi tadi gue repot. Cara pulang gitu, sebetulnya itu tidak salah. Sebab itu adat dalam terawih, ya adat dalam witir. Itu kan terakhir itu baca kulhu, falak, itu memang ada. Jadi sebenarnya tidak apa-apa, misalnya setelah Fatihah, baca kulhu 3 kali itu tidak apa-apa. Cuma kalau di Indonesia memang nggak ada, ya. Dikira kita ini main kulhu karena ada apal yang lain. Sebetulnya dulu sahabat itu pernah main kulhu terus, malah jadi kekasih nopo. Pengeran. Tapi itu memang karena isek, dia senang saja ayat-ayat yang mensifati Allah. Di annaha sifatur. Itu saya merasakan betul itu. Jadi dalam mimpi kula berkali-kali mimpi, memang ayat-ayat yang mensifati Allah itu disebut ayat fadilah, ayat yang kastanya lebih ketimbang ayat-ayat tentang hukum sosial. Kayak tadi wasariqatu karena sifat Allah akan ada. Sebab itu ayat-ayat ini akan mengawal yang hafal sampai hatta tu adhiya ilal jannah, sampai mengantar masuk nopo swarga. Sebab ini penting ya, poin jenengan kudu ono Quran, kudu ono apa. Misalnya sekarang mesti apa Fatihah. Semua sholat itu kudu bangga, mau Fatihah sholat. Ojo kok pepe rutin malah nopo gak bangga. Wis gak bangga cangkem elek. Nopo kalau namung apal Fatihah, malah Fatihah tersinggung. Apal sitok wis sepele noblok kok. Fatihahku tersinggung, mergo angger kalah ambek sing apal Quran. Kula nggih apal tapi namung Fatihah. Nopo namung nek ngapal Fatihah kok mbok sepele. Kudu bangga. Kalau apa itu Fatihah? Fatihah semua pun tok Fatihah itu pun kudu pede sampeyan. Jadi ojo kok mau sitok kok sepele. Kalau kowe bojo dia mesti tok. Ora iso kok enggak ada kus tunggal tapi alas maya. Kudu bangga, justru wis sitok kudu suwitok tapi marem judes. Kudu bangga. Sitok tapi marem napa? Tahan banting. Ada kere 10 tahun gak minggat. Sifati sing seru-seru bangga. Tak warai carane syukur sifati sing seru-seru. Sitok judes. Ngono 10 tahun tak jam larat gak minggat. Modelnya ke PD ke pasar elek lah, PD banget. Lagu-lagu nopo. Pasar aja kok wis sitok. Ora mbok suku. Gak ada wis kabeh elek judes. Yang modelnya ngono. Waduh dole. Menapa?
Sifat orang benar. Sama apal Fatihah juga gitu. Berko fa'inna Allah Ta'ala la yu'adzibu qalban fihi bi'a'un lil Qur'an. Karena Allah tidak mungkin, tidak bakal dijadinya pengiran. Aku ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku adae napa Quran. Karena fa'innan nar la tukhriqul Qur'an. Karena api neraka itu tidak mungkin bisa membakar Al-Quran. Jadi terus ada tambahan lagi. Satu, Nabi dawuh fa'innan nar la taqulu athara sujud. Api tidak akan bakar bekas sujud. Jadi ku batuk, tangan, sikil, ditinggal sujud, orang bakal diobok. Cuma masalahnya kan rajile kan ngeten. Jika mana uang sujud gak dijiwai, pas demeni rondo dijiwai. Lah iku semari perkara. Melaku delok konser dijiwai, melaku meneng masjid dianggap problem. Lah iku mari perkara, mulai pangeran gak ngitung mari. Iku karepem dhewe tanggal. Iku mulai perkara. Makanya wong dusano nafas to aku tenanan. Napas maksiat ku tekdir. Pak, nggih pas maksiat napa? Mergo ngeten kula niku yo duwe pengalaman ya. Pangeran ora wis sampeyan, manja bil hasanati falahu asrun napa? Amsalya. Ngamal apik sitok ganjarane 10. Nah ngamal elek sitok iku ganjarane dosane yo mau elek sitok. Ajane sampe pangeran wis sampe. Tapi kula dikonco kurang ajar. Ya tapi sayangnya gitu, ngamal sampai sitok ditulis 10, tapi kalau syaratnya ikhlas. Nah, ikhlas jadi elek ora ikhlas lah ditompo. Jadi nek iso misalnya berdino, Gusti kula boten ikhlas. Tetap bisa. Itu semari perkara niku Gusti niku coba tak ono pangeran niku semari. Banyak lu sertifikat dari ono keluar yo meriang iya sama. Ngamal apa itu ditulis 10, tapi ono syarat. Ngamal elek sitok ditulis sitok, tapi langsung kecatet. Ora ono syarat nopo. Jadi gak iso misalnya berdosa. Gusti, tadi saya ndak ikhlas. Makanya jangan ora iso. Nah, ngono yo meriang sebetulnya terus wah ya repot nang ngono. Mulane sing aran hikam niku kula setuju model sing aran hikam penuh optimis. Jadi nek sing aran hikam amal mate ora ditampa pangeran nang mergo ora ikhlas gak netepi syarat. Tapi syukuri wae. Piye wae kowe ditektir iso mlakukan. Anja alaka ahlan lil amal. Bagaimanapun kamu ditektir melakukan itu. Jadi misalnya saya sholat, saya tidak ikhlas. Sholat saya nggak diterima Allah. Tapi pira-pira pas iku sholat. Andai kan saat itu saya membunuh orang kayak apa, tambah dosa besar. Andai kan saat itu saya zina, malah kayak apa dosa besar. Jadi hikam itu memprovokasi, memotivasi supaya orang pede. Jangan kamu nggak pede karena sholat kamu nggak diterima. Piro-piro gue ditektir ngelakoni. Hanya saat kita ngelakoni sholat kan berarti saat itu tidak zina, tidak membunuh orang, tidak melakukan maksiat-maksiat yang berarti apik meneh operasi itu Pak. Nah, ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa memotivasi supaya orang itu mencintai amal soleh. Meskipun dengan kelas-kelas tadi, meskipun tidak bisa ikhlas, tapi faktanya kita ngamal. Kowe sedekah nek wong larat, gak ikhlas. Mungkin gak ditampa pangeran uga kowe ra ikhlas. Tapi wong ikhlas wong larat sing keimanan, dhek mangan tetep waras. Mangan tetep dan dia waras itu donga kowe tenanan, dia dongane ikhlas. Lah baru lae donga sing ikhlas. Ngamal di paham ya? Dan itu sering terjadi gitu. Sing ngamal riya ora ikhlas, tapi sing dikira matur nuwun tenan. Sing matur nuwun tenan kok ana kelawan ikhlas. Akhire sing ngekeki diwales pangeran. Mergo barokah dongane sing padha jamaah ngoten. Iki dawuh ulama mboten dawuh kula. Misale jamaah wong 40 utawa wong 20, iku mesti ana sing salate ditampa. Jadi kemana ana wali, misale kula makmum Sabtu Qadir Jilani misale, Sabtu Qadir wali. Allahu Akbar, sebagian makmum Allahu Akbar, kan gak ikhlas. Wah, gak pantas gak diterima Pak Yai ora jamaah gak ikhlas. Ambek pangeran jamaahnya rugen gak diterima. Tapi Sabtu Qadir berpengeran ditulis. Abdul Qadir berhubung ke jamaah ganjaran itu ikut. Rugen kan usul, karena siapa ya Allah? Artinya kan si Abdul Qadir jamaahnya tetap mergo
Ambil rugen. Senajan tak rugen ya. Lah iya artinya saling menolong. Maksudnya ini gagal lagi saling menolong. Berarti rugen kan iso-usul pengiran. Siapa dulu makmumnya ya Allah. Jadi lho ini kita kan itu jauh ulama. Mulane sholat di sunatul jamaah. Nak menawa sholat tempat di kelompok kekatron. Sing di mulane kira sedekah niat golek dungane wong larat. Enak menawa kowe sedekah ora ikhlas baru kae dungane wong larat. Sing ikhlas. Tidak. Wong larat iki duwe semeneng-meneng yo dungano. Ini pentingnya ngaji ya begini sampean tahu. Nah itu semua nanti juga jadi saksi yang meringankan hisab Islam. Nah itu banyak cerita-cerita di hadis supaya orang mau masuk neraka, terus bumi yang tempat dia sujud, maturnya ya Allah, saya bersaksi si fulan itu pernah sujud di saya, sujud penjenengan. Akhirnya tanah itu mensapaati dia, akhirnya mengantar dia sampai masuk neraka. Ini yang disebut pakai faidah jinna min kulli ummatin bisa itu bagi nafsi ala haulain apa. Begitu juga baca sholawat juga begitu. Sekarang itu kan ilmu diintelektualkan, misalnya baca sholawat itu hukumnya kayak apa? Ya hukumnya tidak usah sampai pikir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau ala Muhammad. Itu berarti bukti bahwa kita mencintai Nabi. Bukti mencintai Nabi itu bukti iman bahwa Nabi itu sebagai Rasul. Yang sudah pasti diterima Tuhan. Kira usah mikir, nah selawat ping 100 ngene, nak ping 1000 ngene malah kapitalistik, wes transaksional, pangeran nggak ambil ucap kontrak. Semuanya sebenarnya sederhana. Sama tak sudah nongol cerita tentang hadis sokai, di mana kenaikan manusia malah jadi lebih suwarso. Justru karena kenaikannya. Ada seseorang, tapi itu tiru tuh, karena ini nggak jadi syariat. Ada seseorang yang nggak pernah ngamal baik sekalipun, saking mantepnya mlebu neraka dari wasiat, aku nak mati, iku obong, dan obong bocor, terus semua nopo debu, awu jangan bikin apa, awu abunya itu sebar nyekel. Ben mari satu kan siksa ra iso nyekel, aku itu serah tahu ngamal nopo, apa itu hati sebar. Barang pun mati dari pangeran ngendikan kayak debu-debu yang bertebaran jadilah satu dan hidup. Pun pangeran urip. Mengatakan pangeran, ya fulan apa yang mendorong kamu sampai begitu, sampai wasiat diobong disebar. Ya Allah, saya ini saking takutnya sama jenengan, gak punya nyali suwan nopo. Lalu dari pangeran wis kena mlebu nopo. Mereka udah protes, wong salah syariat kok mlebu. Saya enggak semua orang cara takut saya se-ekstrim itu. Jadi enggak lo kowe lah wong melawan mesti pengiran enggak nganti lo nganti ngejur apa. Enggak semua orang punya tingkat ekstremitas seperti itu. Meskipun itu tidak jadi syariat, kalau nabari rukun mati juga ngejur beneran. Tidak tapi itu bukti bahwa kadang kenaikan manusia dengan ngarepe Allah itu baik. Ana kula nate cerita tengah Jimri itu cerita. Ono waline pangeran menawa Nabi Musa bolak-balik di kalahno pangeran. Ono seorang tukang ngangon wiridane, ya Allah, kalau mau mandi bilang saya siapkan air untuk mandi. Kalau mau pergi bilang saya siapkan sepatunya. Kalau mau makan bilang saya siapkan hidangan. Tidak wiridane. Sampai Nabi Musa itu waktu. Pemangsamu pangeran koyo kowe. Pangeran gak mampu, pangeran ora adus. Pangeran ora kok ketua kowe ben Nabi Musa. Terus kare pangeran, kowe keliru, aku seneng wiridane. Karena apa? Semangatnya dia itu semangat mengkhidmati, semangat apa? Mengkhidmati. Wong dene ora bayangno pangeran adus, pangeran kowe dhewe siap diperintah. Semangat mengkhidmati. Jadi kalau misalnya kowe mentang-mentang tau sistem bener, Allah ora butuh mangan, Allah ora disembah tetap agung, Allah didurakani tetap agung. Gusti berhubung jenengan tetap agung, mun damai-damai mawon nggih jenengan boten kula urusi ya, misalnya mentang-mentang Allah ndak butuh. Mun Gusti kula tak tilem, kula tak tenang-tenang mawon, ora usah ibadah mun jenengan yo ora piye-piye.
pun jenengan kelompokno nggih ndak piye. Coba. Itu kan ketolehan, tapi begini ini benar. Pangeran Rabu Topoko benar, tapi melahirkan kemelenceng. Tapi tadi kalau kita umat Nabi Musa salah, tapi melahirkan kegairahan maka mana kita naik sidik-sidik barno wae, nak menawa dadi barokah, pancen wis naik. Wis naik, nak menawa naik dadi napa? Kayak tidak asal alami loh ya, orang digawe-gawe loh, pokoknya alami. Napa? Alami. Itu sudah termasuk jadi saksi. Paham ya, terus kalau suwon ngaji kula niku pokoke anjenan hafal bismillah, hafal Fatihah itu harus ganteng. Biar Fatihah itu disifati Rasulullah itu spesial. Sab'am minal masani walaqad atainaka sab'am minal masani wal Qur'anal azim. Jadi Fatihah itu spesial. Jangan sampai karena kita ini kalah sama yang hafal Quran 30 juz terus malah muni wis duwe sitok kula nggih hafal tapi namung Fatihah. Nopo namung Fatihah itu malah wis sithik mbok sepeh. Bon belontong kadung cerita kiamat tak terusaken. Ini penting, Mas. Terus saksi-saksi yang memberatkan tadi kayak jasad-jasad kita yang dipakai maksiat macam-macam. Niku ijek kalah. Ambek miskol habati khordalin min iman. Sinten mawon sing teng atine itu tertanam iman. Iman la ilaha illallah. Niku tetap semua saksi yang memberatkan niku kalah ambek kesaktiane la ilaha illallah. Jadi sampean kudu elu yakin hakul yakin. Wis disebut yusab bitu wa alladziina amanu bil qawli sabiti fil hayati wa fil akhirah. Mergo kalimat la ilaha illallah itu kalimat sing abadi. Sementara catatan maksiat iku iso hancur. Mergo dhewe maksiat itu sesuatu sing nyata, sing profan, sing iso dihilangkan. Kula baleni malih. Karena apa wong sing nglamat la ilaha illallah iman senajan to dosane gedhe kaya apa tetep sampeyan mlebu swarga. Senajan to tau disiksa ning neraka tapi tetep mesti mlebu swarga. Logikane jelas. Kowe misale tau dosa gedhe. Nah wong sing bodho limi te pengiran diwales dilebokno swarga ya wis kuat. Kabeh dosa iku kaitane mek manusa iku khawatir iso dihilangkan. Sementara kalimat la ilaha illallah disebut kalimat tambagiah, kalimat yang tidak bisa dihilangkan. Sebab itu sesuatu yang tidak bisa dihilangkan nanti akan berkeabadian. Ini disebut waja'alaha kalimatan baqiyyah. Disebut wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika. Baqiyatus sholihatu kalimat la ilaha illallah subhanallah. Karena nanti kalimat ini tidak bisa dihapus. Karena kebesaran Allah, keesaan Allah itu abadi ila yaumil kiamah sampai akhirat sampai untuk selamanya. Sementara maksiat hilang. Begitu juga kalau atom hilang, podo hilangnya maksiat itu podo-podo nopo. Lah sing batu yang mungkin teng swarga namung kalimat-kalimat thayyibah. Ini disebut da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ini ku sirine kena apa darani kalimat thayyibah, darani kalimat syafiyah, darani kalimat haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atu insyaallah taala napa. Ini penting kula aturaken terus min orang-orang yang sudah min ahli la ilaha illallah itu harusnya tidak panik. Kowe iman mulai cilik ape mati kok wedi. Gak lanang. Maksudnya yo ora biasa mawon. Yo kan sampai mati nopo? Biasa. Gus kula kesal sampai mati yo. Kula lah sebagai kiai ini yo kapan? Ya parah-parah ini. Lah kok priang? Biasa wae, nopo? Iya dulu tuh sampai dilatih. Nabi dulu melatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nopo. Nabi Khidir nak ndonga kula apa dungane Nabi Khidir nuriyen mboten jarak tapi kula dadi apa. Iku nak ndonga niku saged menekan pangeran tenan. Iku nak ndonga ya Allah engkau Tuhanku yang sejati. Wa inna lan nuhlika wa anta ma'ana. Dan saya tidak akan bahaya, tidak akan rusak selagi Tuhannya masih engkau. Saya akan baik-baik nopo saja. Ya mereka logikanya jelas. Misalnya saya ini lahir tahun 70.
Ini rumah saya ini kelahiran tahun 70. Beratus-ratus tahun, berjuta-juta tahun, saya tidak ada. Dalam ketiadaan itu saya itu ya tidak tahu saya itu ngapain saat itu, saya tidak tahu. Toh baik-baik. Setelah saya wujud, sekarang saya bisa makan, bisa minum, bisa guyon, bisa duwe fantasi, bisa duwe angan-angan, bisa cita-cita, ya senang. Tapi kenapa setelah saya senang menyaksikan kedijayaan Allah, mati Allah, justru aku panik, sebenarnya aku nak mati dia. Nasibku biar harus ini juru tanah. Kan kemungkinannya kita di dalam tanah itu kan dalam ketiadaan lagi, sama seperti ketiadaan zaman kita belum Nah dalam ketiadaan ini ketiadaan yang dalam fikobdotillah, dalam kendalinya Allah, yang setiap saat Allah bisa mewujudkan lagi. Ini ku diarani yaumul hisab. Tapi kenapa di yaumul hisab itu Allah sifati seakan-akan Allah itu terus gak rahman. Wah, engkau nanti dino hisab dosaku diaudit, kabeh kesalahanku diaudit. Justru Allah audit kesalahan, kita butuh bangga. Gusti, kula seneng di pangeran jenengan, kabeh salahku jenengan tulis. Kula seneng di pangeran gak lali kan kula lho. Iki mboten mawon. Kuwi dosa makene jenengan kok eling Gusti, tenan jenengan. Boleh Gusti lah mun jenengan eling jenengan hisab nang pun jenengan sepuro, jenengan ora iso hitung tok, tapi bisa saged nyepu. Mulane dongane mutin-mutin awak ora ono mayat mati itu ditungakno. Gusti ampun siksa. Jenengan ra iso wae tetep dadi pengiran. Ora ngatur donga. Jeneng wa antal ghaniyun an aga di. Kan dongane anten. Ya Rabbi kan nyepuro wa antal ghaniyun an aga. Untuk menjadi Tuhan itu kan syaratnya ada harus nyiksa dia. Kan tetap engkau jadi Tuhan. Berarti dia pengeran, aku nyiksa lah tetap pengeran. Mereka dirayu, engkau itu tetap Tuhan, senajan orangnya. Artinya untuk menjadi Tuhan itu ora usah nganggo syarat. Ya apa ya sebenarnya oleh ngerayu boleh memojokkan wis apa. Lah pengeran yo pinter, tapi aku tetap pengeran senajan to. Coba nak ngoten. Tapi tak pikir pengeran orang sinis ngoten. Tapi pinter. Dan itu warane nabi. Nabi ora ono wong larat. Urip ning dunya wis lara, kere. Misale nabi umpama sugeng menangi rugen. Nek ketemu wong larat sing ning dunya, niku nabi nak ngendikan. Ya Allah, anta akramu min ayu azibahu marroten. Jenengan udah sing terhormat, mboten ngarah kita nyiksa ping pindho, sing karena mati larat nabi. Wa anta akramu min ayu azibahu marroten. Gusti tentunya pun loro, pun kiri, saya yakin jenengan tidak akan mengkirikan lagi di akhir. Cukup sekarang. Tapi nak orang juga mati, Nabi lain juga. Ya Allah, engkau zat yang Rahman, saya yakin Rahman, engkau akan diteruskan nanti. Jadi poin Nabi pengen hidup kabeh terus. Nanti beri PAP kasus pulau itu misalnya mati. Pun tentunya enak, kalau yakin sifat rohmani jenengan gawe bahaya enak, jenengan terus normalnya. Tapi nanti ada rohong larat, ini tentunya loro dari Nabi. Ya Allah, saya yakin dan maringi loro disangkok, gak mungkin dan maringi loro pengkali. Itu disebut husnuzon. Jadi semua yang akan dilakukan Allah kita berpikir positif. Ora kok malam belum. Mulai nak ning dunya ning akhirat ora mesti. Nah, kok dunya. Pulau ning dunya loro iso wae sampeyan tambah. Waktu dipandang secara bersih, itu Allah. Allah itu tidak suka sama hambanya yang memandang dia secara bersih. Ini dikatakan Nabi, anak lewat hadis qudsi, anak indagani abdi kata Allah. Saya ini terserah cara pandang hambaku terhadap. Nah, aku disangka apik, tak lakoni apik, nak disangka elek, malah tak blus-blus dari pengiran. Karena kalau urip pede mawon, kalau tak kok isi tiang, kesemuanya mati mujudi. Aku mantap pengiran ngobrol, aku swarga, pengiran jadi ngobrol, aku nopo. Kadang ada yang protes, mungkin jenenge sombong, terus mantap betul swarga. Lah aku ya sombong. Lah sombong gue sih, aku nak mau darah ini. Aku itu nak mati, aku mantap pengiran di ngobrol, aku nih swarga. Kemarin sopan loh, aku darahnya pengiran di ngobrol, aku nih. Lah kowe mamang sawangane pangeran ra iso mesti sing pun rokok kowe ya. Wong nyipati Allah bener kowe nyipati ra bener.
Ya saya kan sudah benar. Mulai kenapa mati misalnya sudah yakin. Allah sakit ngebono kula teng. Rasa terus loh, nggih sakit ngebono orang. Ora usah pokoke sudah ae. Sing kudu dadi sampe Allah sakit ngebono kula teng. Kowe kita. Wong dugi mriku mawon tak kandel kula. Sampe kok mamang kakan dosa lan ora iso mantep. Ya nanti tak meneh. Tapi kan iso ngrokok rokok yo Pak kan meneh, tapi kan iso ngrokok nang tapi yang jelas sifat itu benar. Allah iso ngrokok aku ning rokok titik. Ora iso. Nek misalnya ngomong, kowe sombong ben dosa yo akeh kok. Mantep mlebu swarga. Kowe sing sombong garane Allah ora iso ngrokok aku ning sombong kowe, parah kowe. Paham gitu, jadi penting dari ngono itu bisa diseksi. Semua kata-kata kita, keyakinan kita, muamalah kita pada Allah itu bentuk diseksi sing meringankan. Sing dadi ana kita ahli nopo? Swarga. Mun nang ndel Nabi nu nate ditakoki. Nah, ketika Nabi dawuh wong sing lafadzno la ilaha illallah iku sumber mesti mlebu swarga. Ditakoki, senajan to nate dosa gedhe ngaten yo, sampeyan soal dilebokno neraka iku dimbah tok. Ya tapi 100 tahun bisa nang mati wong kan apa? Tapi 100 tahun ya cepet. Bandingannya selawase napa? Nah, jadi tetep enteng, ten napa? Ya, tapi nek iso ora usah liwat neraka lha opo wae abin awak ngoten. Dene ape mati dititipi kancane salam pun ape mati salam bu bapak. Sepurane aku ora iso ora liwat napa? Neraka. Dene pede. Jadi mantan suswargo dari malaikat itu salah hidungan, salah loh. Ini pas mati, wasiat nunggu kapan elek. Jadi bebas kesurtiran pertanyaan. Pas malaikat apa takut? Hei, kamu siapa Tuhan kamu? Dulu lo penghuni lama itu. Penghuni lama kalau kita, itu selamat akhirnya dia selamat. Sekarang boleh itu warga, itu bebas kemungkan. Nah, gue kan bisa ngadepi itu. Ada saya nak mati di kapanianya itu keliru, bicara Triki Abu Nawas, tahu? Enggak prospek. Jadi udah pikir tahu lucu. Makanya niku wonten tenan. Abu Nawas itu seorang wali bujangga. Sauri puripe niku guyon nganti mati gitu kok. Karena dia sangat asiknya dengan Tuhan, jadi dengan segala nasib yang kiri itu nanti mati, dong. Kemudian orang dunia keindahannya Tuhan, jadi ini keyakinan hidup itu menyaksikan keindahan. Nah, wong ragu ya, orang pasti roh keindahannya, dong. Jadi nanti mati. Dan itu baik, karena guyonnya bukan guyon arogansi, tapi guyon nikmati rahmati Allah Subhanahu. Sama tak cerita ini, sangat Abu Nawas itu Nabi Dawud itu bujurnya sangat polos. Dia seorang raja. Seorang apa? Raja. Apa itu? Nabi Sulaiman apa itu? Malah bujurnya Nabi Sulaiman saya bapaknya 100, anaknya apa? Rasul. Pating botone komas. Ketika Ratu Bilqis itu omahe istana sing dinggo istanane komas. Ratu Bilqis melete mergo istanane saking napa? Mas dekne ra nyangka nek ana kerajaan sing luwih sugih tinimbang dene. Bareng Nabi Sulaiman diceritani burung guguk nek ana raja sinten Terus Nabi Sulaiman saking meletene kandange jaran. Cara iki gedukan. Nggih gedukane jaran digawe kom. Kandange sapi digawe kom. Terus sapi mbek jaran dibareng letong. Muga misen ngene. Bareng utusan Raja Bilqis teko, dene yakin nek ana kerajaan kaya dene. Teko lapor Bilqis. Sulaiman itu kok mlete sugih to, ora mun boten dirimo sugih. Kandang sing juga muyoe sapi kalian jaran saking napa. Niku ceritane kan ngeten, niki sing sesuai ayat Quran iki. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursal. Falamma ja'a Sulaiman qala atumidunani bima fama atani ya wa khairum mimma ada. Jadi Ratu Bilqis itu emas batangan, cara sakniki sak boto-boto niku dihias. Napa? Dihias.
batu dihias terus diadai wadah sing indah mergo emas. Bar iku cara saniki dikai pita kok dihias terus digawa dayang-dayang sing wayu. Dikawal ambek pengawal sing spesial mergo nggawa napa? Mergo emas iku mantane barang mulya. Bareng utusane Bilqis ke kerajaan Sulaiman ternyata emas digo gedokan apa? Wah, udah panik. Barang sing tak subjo-subjo digo hadiah ben Sulaiman seneng ternyata niki nek digo gedokan apa? Lane dari Sulaiman atumidunani bima lho aku mbok pameri dulunya kulo donyaku tak nggo kandang. Panik. Nah iki kalau cerita rakuse Nabi Sulaiman Nabi Daud. Suatu saat Nabi Sulaiman nemu Nabi Daud niku roh walang emas tak cilik. Niku dibedak. Moron dindi dibedak dikejar. Pengen tingginya. Leo kandang wewe kok botol mas. Omahe kok mas kok ono walang cilik kok mas dikejar dia bedak. Kowe gak isin Nabi Sulaiman. Wa fi riwayat Nabi Daud kowe gak isin. Dunya untuk lagi kok ono walang mas dikejar. Jadi Nabi Ayub yo, pengiran akhirnya senang. Jadi Nabi sinten Daud. Ya Rabbi, wa may yasba'u min rahmatika. Jadi kowe nek tukang mangan, tukang tomat, tawari ilmune ya tetoma tapi diridani pengiran tawari ilmune. Ya Rabbi, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten Gusti sing saged wareg saking rahmate jenengan. Akhirnya pengiran ini sotak bayi ya pinter. Jadi ibarat ana wong wis bar mangan sate 10 sunduk. Ngombene wis pantas susu semuanya serba enak. Engko ora rugen mangan jagung bakar sing indah, iku tetep kepeng. Mergo enake jagung beda enake. Dadi wong ora bakal wareg karo rahmate. Wong wis kancanan menteri, kancanan presiden, kok terus eling kancane zaman ning kampung kanca mancing. Mergo nek mati yo beda kancanan presiden kanca zamane. Wah iya karena wong ora bakal wareg ambek rahmate nopo. Monggo dia anak itu nak betul, nanti kau dia hanya juga seneng kau seneng kamu. Padahal anak kau jumpa 4 tahun. Ini alasannya kan? Kenapa kamu tidak seneng kau? Gak enak apa-apa, enak yang sudah lama. Artinya kau selek itu dua kelebihan dibanding kau hanya. Nah gue turu enak kau kan gitu. Orang pasti nopo ungkep. Bisa. Mana pinter Nabi Daud ketika kesalahan pangeran, oke kok ijek doyan niku dari bapak ya sebab berrahmatika sinten to Gusti sing saged wareg saking rahmate iki nek bermangan jeroko baroko dimangan buah baru apa mbok embat iku tak wari ilmune ya tak jane salah artine teratur niku napa tapi diban salah tak ilmune nek setengah mereka ditoto tak wari aware carane ngene apa wa may yasba'u mirrahmatika sinten to Gusti sing saged wareg saking rahmate jenengan kaya Nabi Daud juga ngono. Mereka tetap dene uang ora iso waras saking rahmat. Misale emas wis ditoto ning omah iku ora indah. Kurang petualangan, tapi nak emas sing sangka walang sing iso terbang dan indah dadekno napa? Petualangan. Nah ternyata emas itu setan. Iku emas itu mau mengantar ning gone wong wedok wayu sing lagi adus. Iki kurang ajar. Ternyata emas itu jemaane sing bareng Nabi Daud mulai rong wedok sing rondo adus mau. Berapane kene suwe ora usah mbok takono. Niku Nabi Daud seneng. Bareng seneng dene rodes mentang-mentang ate dirabi. Ternyata iku wis bojone wong. Padahal nak rondo utawa perawan kan gampang, tapi wis bojone. Ape dino rawani, demenan rawani wong dene Nabi, tapi lali gai. Wes ajane Nabi Daud ngandani apa iki? Ya aku wis disangang pulau ngomong iku sitok iku pengen. Tapi jangan, ya tapi ono sing koyo iku. Dadi aku dinasihati. Ya aku wis disangang pulau ngomong sampe sitok iku pengen. Tapi jangan nangin meneh. Tapi ono sing koyo iku. Memberi pati boleku anis pokoke ono sing koyo iku. Akhire ra iso mungkiri. Sampai nembuk, sing dibujuk itu sapa wis nembuk kon Mekah sampai dirabi. Lah pas proses Nabi Daud diangen-angen kon Mekah sampai dirabi dene terus niku terjadi wal ata kana baul khosmi istasawwaru mihrab.
istaqalu ala Dawuda fa fasiyan apa minkum qalu la takhaf khosmani bahwa ba'duna apa ala ba'din satu. Nabi Daud itu seorang raja. Dia dijaga di istana sampai lapis 7. Tapi tahu-tahu ada 2 orang yang bisa menerobos di istananya. Nabi Daud kaget, papa diamin, Nabi Daud kaget. Ketika kaget, si 2 orang tadi bilang, "Ampun Nabi Daud rasa kaget-kagetan, rasa takona kalau sudah aku lebu." Pulau itu gak ada pertanyaan. Jangan putuskan yang benar. Ya. Jadi Nabi Daud hijau, masalah mau dulur pulau ini dua wedhus sangat pulau. Lho pulau di situ kok dijaluk. Ini cara jenengan sebut. Nabi Daud marah-marah. Dulur itu dolim tenan. Mau duwe 90 mau jaluk. Mau dolim, mau tenan dolim, yo dolim. Pun pamit hilang. Ternyata itu malaikat yang menjelma untuk mengingatkan Nabi. Jadi kurang aku. Duwe 90 tidak kepengen deh. Kita sebut inna hadza akhi lalu tis'u wa tis'una nahja. Tapi wali anak jatuh wahidah. Faqala akfirni wa azani fil khitab. Nabi Daud jawab pede qala qad lama ka bisuali najadika ila. Ya. Wedhus 90 songo iki jaluk sing sitok mesti doleh. Akhirnya Nabi Daud ngerti kalau itu masalahnya dia terus wa zanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa qarrara fi wa akhirnya Nabi Daud sujud. Udah sujud ning pangeran nangis. Niku sampai 40 hari. Niku sukar nganti tukul saking subur mergo luwe napa air matane sinten Nabi. Sampeyan tahu tobat nanti. Jadi kanca kula yo ngarep aku tahu tobat kan. Nak karwane di bojo 90. Ya ana sing ora ngajar. Nabi Daud bangun gak tobat nanti ngono. Wong ra ana 60. Kene sitar itu bisa-bisa. Lagi sampean semua diri dari pangeran mau wisane wa yasbau rahmatika. Sinten tegese sing saged waras sange rahmate panjenengan. Mula merasakan yang tadi ilaihna min amri syariah. Walau datang dari petunjuk nadolah nanti sangat kesehatan orang mata nanti rahmat atau bisyara nanti berita gembira di jalan iklan swarga di muslimina kedua biro-biro wong sing Islam. Inna wa ta'ala ayat muwahhidina sing ngomong sing nglakoni tauhid. Inna wa ta'ala wa ya'muru mutasawwa wa perintah sapa bil adli kala keadilan ayat tauhid dikese tauhid awil insafi utawa kesadaran. Walisani lan nglakoni ihsan agar iporo iki dikese nekani biro-biro keperdonan. Awan tak buta Allah. Kau yang banyak kasih Allah yang Allah karena kau jenis siro utara ningali siro dengan Allah. Kamar berhati. Wa ita idil kurba lam ngekei wong sing diunsur kerabat. Ita idil kurba dikese ngekei sing diunsur kerabat. Ayat korobati dikese keparakan. Kalau tentang Allah Taala gue ing dil kurba ini dikri kelang kasebut istimaman krono nganggep penting di kelawan dil kurba. Wa ngarane kata Allah Taala ing fasa sing barang ada izina sejina mungkari lan mungkar syara'an mungguwe syarat nal kufi sange kafiran wa ma'asil lan biro-biro kemaksiatan. Wa dzalimi lan kedoliman itu ini dikece kedoliman dinasi mare manusa. Kalau tentang Allah Taala gue ing dawuh dikri kelang kasebut istimaman krono nganggep penting. Kamar kerja kaya oleh ngawiti sapa apa bil fasa iklan barang elek ben dibui kadalika kaya mengkono-mengkono istimewa. Ya hukum nasihati sapa wa ta'ala kum sira kabeh bil amri lan perintah lan lan penyegan ala kum nawa sira kabeh zakaruna ing dadi ing sira kabeh. Tata ing guna tegese napa lan sifat kabeh. Wa lan iku tetep ing dalem dawuh karo Islam mutak ing mutak fil asli kita. Wa fil mustadrak an ibn Mas'udin lan ing dalam kitab mustadrak an ibn Mas'udin kari wayatno sing Abdul bin Mas'ud nabi kanjeng Nabi dawuh Abdul bin Mas'ud dawuh wa hadhi asma'u ayatin fil Qur'an wa hadhi utawi ilah dawuh iku asma'u ayatin luwih komplite ayat fil Qur'an ing dalam Qur'an lil khairi kanggo nerangno barang apik lil khairi kanggo nerangno barang apik wasari lan nerangno barang elek.